हेलो गाइस अनेक दिन पर किनी ब्लॉग खालायगा ताहनै टाइमा yang tok suka basani porikha solidman bagai je tau tu dukan mo khuluk ja hingge tip time ya basani porikha dukan hingge ba dini ke dukan khuluk dia sapung hingge tabu haingi no sakawo tabu norok bai kok sai man tongo hingge norok bahai tongai khaklayo kaham tongai na ye tabu sarigo denda kisa kholan khana sawan hnika ai nei khola hani phaimani besabanyo je tamnai Malaiya phangbo o jabra rok omhai ro denda rok ban kukung tongmai khom to kuno sarmani ya hanya sabe mani kebno khana gogo sawan hnika bagan kutung to tongo hingke to phono mo bang to khane waisa kholi ta jagom haike kabang mano hingke omo haike baksan ke narangnai omo hingke tamnai jom hakin mui gorok sawan kolok ke tai hingke khogri sawan no barle mar kitabu hingke ko lubia kajak lubia simino lubia hingke sakmura kisa tongo hingke tomato rok to sari tutui baksa sari ya mohai rok ta hingke phanrok tongo phang tam saka asung hingke mogodam modam bubar baksa baran bari doka baksa yakho ampai tam kamu ungklogo yong kufur tonga no mas hayita tam belayo komo hai tamno yong kufur tong tamno kibi tong kali dia thala ro sundui ro tongo yo kuma sai suka kuiki bai gode tokon chasai tau khe kolma jora phaike hanai biya phai biya hakulu ro bu thai ni dongmani iyo ro tau korar mani sap biya sari pai kaisa kaja kaisa hingke ang kisa sori jutai yang tongo koi din saka phaide ya tam sai tongom o biya sari pai khani hakulu ro piaro goi jalla saslang phage bo masingon kaham ke komni sok kisa tongko amrok noi kholka asung bisi bangke thoya ko yang sakmura phangsa to oro aire mani jobono oro buliri ro sin ke yang ko mogodam o khaklu thaya nime omo thaisuka oron khaklu tongmani 5-6 ta thaika ta glass ningke piasri paikha omote phangsa tabu assignment ta katal oro kubulri ma se tamjam bok kalai mang thang tongkha ko sambu phangno ke rafuri si paisene oro takmura kaire man hari bahai king tokha 9 ta 6 ta kaire man ke ko baksai mogodam buat kicabar roke pudina sherka ko Malaiya phangrong ni dentaro no kholi pe benai ta usundui rok tongu usundui kabang masi robo denta tong oro simi ya usundui mogodam ya phangrong bo denta tongu oro tongu tahne usundui ki kor an phul kopi dong chikon abrok tai tolia lokoboni ai koro usundui kabang man tong ase yong phai thong ha di thiro re jayabla yong bolai chai tong hata strawberry ro or chutu buima ton phai besu ase ta hnai ko sa jagya phai jagya hangka ba ang oko ekdin kisa solution sogu tomai chamuni sa phai ne sing ei nogoda phai kya ari phariang chali bura chutu gada muna naikhe mus mulang liam ta buar bana nai tongkha oro ke milok cha tanger kha oro denta ase tomai kha bari kesam ke bari kesam hanchinen bari rogong ke sana nang ya sai mani komba num bahanyo bari kesam hanchinta banta sarja oro ke banta mangsi ko ari bahai
tangkeno mo tongbai man banta kabang ma asai suka sari ro suka beram betai chan hnai oro sak maram no sakao no kubuli mar hnai yang prike porque jinia sari ro menang jinia ông cái sức sai giờ hai nhau bố trọc kabang ma bố xử lý pek khak gong ka ba hani logi wa sai be man ta hari ke Malaiya phang poriskar khlaiti hinke mo khidung ma no hacha daloro yero fulkopi gaisa muke denta bazar ni sak sarmani phangjar nargi tonir kha oro onyo mani tong proke to jaise yang tongi khaklubo aro phangja tong ke onyo mani phuirbai nai ta seta bu torbai kha jaisa bai kha phaikiana tomang thangai singma tongiyo na yang strawberry tok sai khibai ke I ab kaham danai la mama ab kaham danai je ai ji sai pe no mogo dam plai ro khak nang mi jong kya khak jai kya sina asuk thai su bor bar mani guys thai tam kabuk sa sak tongo komo nosto dang na semia koi komo oh my god asike bor bar kha da rugliata Mama tomato khangna da ha tomato sakao botong tomato kabang mana kabang ma bolti ko mon bangja ko tang khe te ar ta se koto sekraya na thaisa tomo suru tamjan moke hybrid thok ja gyang khom no bisi nari mo nobar bai hang phakena ta o tai nong no kaise iko mani phunu gan iko omse sini bai guys sini ya nam haike to noro Mungka fulkopi ni betai fulkopi betai ko oro beselai nganta ang omon first time naragai ro bo ar ka naragai ren cara hnai nai beselai ta ke ko kabang ma mulai hiken thaibi ka ro ga hang khaklu ro ga sai bai je oyong sei ko ma hai ken ro mal ma hai phaijak bitin na mani সময় bo hamya ke ba hamgo kisa Malaiya hai reng ke ba he da chale ya ba lubia jaga lubia bai sobai botongo asuguna kisa te hinge abo sai pesine suna nai ya deli tire jai tong ana ma kun chemical rokore bu phangni bithi ba thakre bahai ke thak thế na nó chỉ cái quay đâu hai lai wala mo mo ke nang lai ma ya abbo ra ke lai ma mano war ra gota kere mo kol kini kisah amna almari sini rok sapani rezai rok dabai khata champa ro odek dajak ya no ke ba Alka, hadul nange, motoka, marka motok suka, sanan motor ya. Enggak tahu, tolak sini. Ini norban logi, tolak sana kisah. Saya kasih manik punugan nong no. Onek din kanong no punug saja, nong share klay saja. Klay, bekaknya musuh itu nggak, pada pasal Salin sen trola thang sina ni baba ta thana nan khalanya ke musung tong bakha ke tama khonong na ni itu suya mahai kata are washing kan so to khaibo are na bono saka thana ni saka du washing gudu khaji thai orang kisah antara gundra, sini, orang horor, kita sebis matok. Ini bab thang aja, apa? Thang kan ata, itu taruh kiri bila, oke, oh jaga, gula phangsa rir thakia tolawo. Memang ke baro kufur zat, buai se baringnya ikut aku sih se banana uka.
Oro to bakri bang manam bar froke funuganang. Nari guys, ang claim arbaika. Mosono takum rok togrong jalla bai. Pura mo thunta ka chai ka walk bai takum bai. Pura bubar bari tong mase. Geba budi maklai ka ta misti rong wa tong ka ba. Om hai dumja sat rogo ko rumani. Geba bara rasunam nang ya hawo de kaine kum hege sar tang ini se ane gro background no beri mar bash debang mo soman kai bai kha se yang kisam khegi tong ha mo rahul sungsa na mane tai manja yang tong bobo amke ko mo sobilati ya mo ke obosi om simsim mo sobilati onka tang kam balsuri be sasi mo sobilati bo sarja ko mo jaise komno fuinai अब कायरे ना हिने तंतां अमन बसा सारजा दं मोसबिला दिनै के जबा खम्बो बारजा करि कमो आचां दे याम करे अरे या अरे भाई दब Koro mosobla di besar sarra kok kebangan hancin tay komun besar ay oro mosko tay sunya peran kan ke besli kong mani abnor kikler manta ke mu to koros tong kokorong tong kumu prai busin thangsa ya phangni simi thai mani singo sukjora sakha geta phi ko yang bathai sakawa suru bathai nai thuk to yang hicin cali chúng mày chỉ miếng tông bo cho nó nục lên cho nó chừng tụi nó cơ tụi nó hay được cali enggak lah cu orang mana cái phải cái saka tông mani hau sara bozai cagalak nih betik ke bang man chua seng mui song jaka baikha gom tani dalia am tu sini thai top dang koma athapal passion fruit thai top babe diba amo athapal bôi thao à confuse abu mung cái này nhá nó bảo hắn thanda ai thay à yang phải cho nó nục lại thay yang đó là nằm bài cái đeo ăn giấc hari hai chân đi đúng sao cái tông đâu có và từ khi sắc lại ai sẽ phun nông thương ta cũng lấy được phải biết gì này khom được bu bắt đầu mà giờ nông sự cả chali gong gai lại thằng cái guys blog rồi khỏe không anh blog rồi sắc lại đừng lia có rồi sao nó đừng lia khỏe tông cái game ini blog bahang jabai khana na tu khai chikon sapono sabai di comment khlai nor comment khlai ke bakha tong thoko blog ro te khlainyan musumuta ke tini no chikon sa blog sagan mathak sine joton kaham khre ke tong de blog nor wati samalaya na je ani katal nai tong na blog no je subscribe khlai ro kisa subscribe khlai di ke joton no tata bye bye sanja kaham